Hoc est nomen fabulae, Castor et Pollux. Iuppiter est in hac fabula. Iuppiter, qui est pater divum, oh. Bene. Tuos calamos, ego non amittam. Pater divum, id est pater deum, pater omnium deorum, pater divum atque rex omnium. Adamavit mulierem. Adamavit mulierem. Quid est adamavit? Amore captus erat. Adamavit. Et adamavit est coepit amare. Coepit amare. Non amavit ante, sed coepit amare. Quia vidit eam et coepit amare. Iam, amavit. Amor pertinet ad corpus an ad animum? An ad animum? Hic pertinet ad corpus. Ergo adamavit eam, non semper amavit hanc mulierem, sed breviter. Vidit pulchritudinem eius, vidit mulierem pulcherrimam, formosissimam, et ah! Et breviter amavit eam. Ergo amor potest pertinere ad corpus, aut pertinet ad animum et corpus. Ergo, fortasse haec est cupido, libido, concupiscentia. Sed hic est amor verus. Amor inter virum et uxorem. Nonne potest esse amor verus? Ergo, hic non est amor verus. Adamavit eam, coepit amare, tum desiit amare. Erat amor brevis. Sed adamavit mulierem pulcherrimam. Nomine Ledam. Leda erat nomine. Leda. Ergo mulierem pulcherrimam adamavit nomine Leda. Quae iam uxor erat. Erat marita. Habuit virum. Iam uxor. Habuit virum. Qui erat vir eius? Erat rex. Rex Spartae. Nomine Tyndareus. ipse erat vir, ea erat uxor, erat rex Spartae, rex potentis urbis in Graecia. Ergo non solum Iuppiter adamavit mulierem quia pulcherrima erat et breviter, sed erat adulter quoque, adulterium fecit, commisit, admisit adulterium cum muliere quae iam erat uxor, cum viro. Itaque quodam die, ego nescio quo die, sed quodam die, quodam die Leda ad flumen eit, eit ad flumen. Ad flumen eit. Erat non magnum flumen, sed flumen quod prope urbem Spartam erat, et nomen flumini erat Eurotas. Adhuc est in Graecia isti flumen erat Eurotas. Ergo quodam die cum Leda ad flumen Eurotam iisset, cum iisset ad flumen, Iuppiter venit. Sed Iuppiter, vos meministis alteram fabulam, convertit se in taurum in altera fabula. Iam conversus est in cygnum. Cygnus est avis. Est avis pulcherrima, est avis nobilis. Fortasse rostrum est paulum. Hic est cygnus, est nobilis avis, saepe non est unus cygnus, sed multi cygni sunt congregati in uno loco. Sed conversus est Iuppiter in cygnum. Ergo Iuppiter factus est cygnus et accessit ad eam. Leda ad flumen venit. Iuppiter in cygnum conversus est, et tum cygnus ad eam accessit, accessit et accessit et accessit, et tum deus concubuit cum ea. Quid est concubuit? Homo qui cubat, qui decumbit, homo stat, nox est, est hora 10, nox est, et tempus est dormiendi. Tempus est dormiendi in lecto. Ergo vir decumbit. Decumbit. Quid est? Ut cygnum? Bene rogas, potest fieri, ego nescio, non est in fabula, ita. Audite reliquam fabulam, ita. Sed ego non dico, fortasse conversus est iterum in deum, fortasse erat genus. Multi, multi, multi sunt qui putent eum non conversum esse iterum in deum. Erat cygnus. Bene. Satis est eaque. Bene, satis est. Sed concubuit cum ea, homo qui vult iacere, vult cubare in lecto, decumbit. Sed qui concumbit, concumbit cum altero, cum altera, cum femina. Et ergo concubuit cum ea, concubat cum ea in lecto. Ergo concubuit cum ea. Fortasse ut cygnus. Bene. Sed concubuit cum ea. Tum Leda, quae gravida facta est, id est concepit de deo, gravida facta est, id est praegnans, peperit filium, vel filiam, filiam peperit. Id est, filia nata est ex ea. Sed ecce, non peperit infantem. Non peperit infantem, non erat infans, quae exiit ex ea, sed erat, et hoc est in fabula, erat ovum. Leda ovum peperit. Plup, erat ovum. Et tum, paulo post, ovum fractum est, et ex ovo exiit infans. Erat infans. Sed primum ovum peperit, tamquam cygnus, quae parit ova, et ex ovo exiit non avis, non cygnus, sed infans. Et quae erat haec infans? Oh, erat infans quae futura erat, non erat, sed futura erat, olim multis, multis diebus post, haec infans erat Helena. Quis est Helena? Oh, pulcherrima mulier, quae rapta est ex urbe Sparta et Troiam venit. Ergo erat. Peperit una ovum aut duo? Primum unum ovum. Expecta. Sunt altera ova. Sed primum peperit ovum. Et ex ovo venit Helena, quae postea habitavit Troiae. Erat pulcherrima mulier omnium mulierum. Pulcherrima omnium mulierum. Paris, qui Troiae habitavit, venit et rapuit eam, et duxit eam Troiam. Haec erat. Ergo infans futura erat clarissima mulier. Sed ovum peperit, et iam infantem habuit. Infans erat Helena. Tum, non multo post, mater eius, Leda, non multo post conceperat ex viro suo. Gratias Deo. Iam uxor conceperat ex viro suo. Ergo concubuit cum viro, et iam gravida facta est iterum, secunda vice, iterum facta est gravida. Et gravida erat, at, sed, at Iuppiter, qui adamaverat eam, revenit. Iuppiter revenit. Iuppiter iterum cupivit eam. Id est desideravit, multum, multum voluit. Ergo Iuppiter venit. Iterum in cygnum conversus est Iuppiter. Et iterum cum ea concubuit. Ut dixi, iam gravida erat. Est ante gravida erat, iam gravida erat. Tum Iuppiter venit, in cygnum conversus est, et concubuit cum ea, et iterum concepit, secunda vice, iam gravida erat. Ergo iterum concepit, et non multo post, non multo post, infantem peperit. Erat infans, et hic infans masculus erat, erat parvulus puer. Prima infans erat femina. Peperit primum, infantem peperit. Et nomen ei erat Castor. Nomen infanti erat Castor. Castor erat filius Tyndarei, filius regis Spartae. Pater eius erat homo, non deus. Eodem tempore, et paulo post, quid est eodem tempore? Non uno die post, non tribus mensibus post, sed illo die, eodem die, eodem tempore, non alio tempore, non alio die. Mater peperit ovum. Non infantem, sed ovum. Ergo, primum exiit infans, tum exiit ovum. Quis scripsit hanc fabulam? Pater Castorem erat Tyndareus? Ita, pater Castoris Tyndareus erat. Ita. Et quis erat illo in ovo? Bene. Ex Hoc ovo exiit infans. Ego non possum delineare infantes. Exiit alter infans, et hic infans erat Pollux. Ergo primum infantem mater et pater nominaverunt Castorem, et alterum infantem, qui ex ovo venerat, nominaverunt Pollucem. Ergo Pollux erat nomine. Nominaverunt eum Pollucem, ergo Castor et Pollux. Ergo Tyndareus, ut revertar ad te, Christopore, Castor erat filius regis Spartae, Tyndarei, et Pollux erat filius Iovis. Filius Iovis, patris divum atque regis hominum. Sed gemini erant quia nati erant eodem tempore, eodem die. Ita. Sicut gemini nascuntur, nonne? Gemini sunt infantes qui eodem tempore nascuntur. Ergo gemini sunt. Bene. Multis, multis annis post, Helena erat pulcherrima. Et pulcherrima erat, id est, praestabat omnes ceteras mulieres, praestabat. Id est, excellebat. Ceteras, omnes alias mulieres. Et non unus voluit Helenam uxorem ducere, sed omnes voluerunt Helenam uxorem ducere. Multi homines, multi viri ex multis civitatibus per totam Graeciam. Et i viri venerunt, et petiverunt, voluerunt uxorem ducere Helenam. Uxorem ducere. Ergo appellantur Latine homo qui vult uxorem ducere, qui vult uxorem ducere, est procus. Procus est vir qui vult uxorem ducere, vult et vult et vult et petit et fortasse est magnum certamen inter omnes qui volunt uxorem ducere. Quandam mulierem, proci erunt omnes i homines. Sicut in illo carmine nomine Odyssea, sunt multi proci qui non sunt boni viri, sunt mali, sunt pessimi, sed proci sunt, volunt uxorem ducere, uxorem Ulixis. Ergo proci sunt. Ergo multi proci venerunt. Non pauci, sed plurimi. Multi, multi, multi. Plurimi, vel complures. Complures proci venerunt et petiverunt Helenam, ut Helenam uxorem ducerent. Et petebant eam in coniugium. Voluerunt habere eam in coniugium. Voluerunt eam coniugem suam esse. Coniux est uxor et vir. In coniugium eam voluerunt. Sed non accidit, non contigit, non bene venit. Non erat mala fortuna procis, nam Theseus venit. Theseus erat vir qui in urbe Athenis habitavit. Erat rex. In urbe Athenis. Theseus erat non vir bonus. Vidit Helenam et vidit Helenam pulcherrimam esse, et cupivit eam. Et non voluit procus esse. Non. Non Theseus, Theseus non. Theseus praestat omnes viros. Omnes alios viros praestat Theseus. Ceteros viros praestat, est excellentissimus inter omnes viros. Ergo Theseus venit Spartam, quini Hoc est flumen Eurotas, haec est urbs Athenae, haec est Sparta. Iter fecit Spartam et Helenam rapuit. Rapuit eam. Id est, cepit eam, et eam reduxit Athenas. Et iam Theseus erat cum Helena. Helenam Athenas reduxit. Virginem Helenam rapuit. Cum amico suo. Theseus non erat solus, habuit amicum suum, nomen ei erat Pirithous. Sed non necesse est omnia haec dicere. Sed Helena erat in urbe Sparta, erat in magno templo, sacrificabat. Erat templum, hoc est templum Graecum, et ante templum est magnum altare, et Helena erat ante altare, et orabat deos, sacrificabat. Id est, hostias offerebat dis, et tum Theseus venit cum armis, cum ferro suo, et rapuit virginem, et reduxit eam in patriam suam. Ergo Theseus erat vir pessimus. Sed Castor et Pollux erant fratres Helenae, et audiverunt sororem suam raptam esse ex templo, ex templo Dianae. Hoc erat magnum templum Dianae. Bonum synonymum est fanum, Erat in fano Dianae, et Diana erat dea quae semper virgo erat. Et Theseus venit in templum, virginem Helenam rapuit, et reduxit Athenas. Castor et Pollux irati erant. Quid? Soror nostra? Et non expectaverunt. Sed duo fratres duo gemini bellum gesserunt contra Athenas. Venerunt Athenas duo gemini, Castor et Pollux. Bellum gesserunt, id est fecerunt bellum. Non erat